practical in nan hmuh khawhnak ca Bawipa nih thluachuah pe hna seh. Ni ah kan Khrihfabu sungah ngakchia minung pasarih bak e a hmuhmi ka hmuh tikah hin ka lung a lawm hringhran. I voikhat cu Laitlang in a phan ah a sau tuk rih lomi nu pakhat a um i cucu a inn ah ka leng i siapa ai ka fanu hi e lo ngai ka khuaruah ka riah sia tuk hman khat hman a ngah lo ti si Kawlram ah cun hman an pe tikah hman sawm riat sawm ruk sawm sui te hna an pe cu ka ka ani nih a thei lo i a co i siapa hi zo ka fanu hi ca thiam lo tuk hman khat te hman a ngah lo e lo e lo e lo ma ngah ti cu nu le pa nan thei lo sia cun e timi kha pat sawm kua leng nak tinak si cu lunglawm u he tan sri kai lio ah hin pakhatnak tan nga tan ruk tan sri tan rit te mi pakhat pahnih pakhatnak asilole pahnih pathumnak kha sianginn ah ka ngah tawn. Tan sri ka kai lio ah hin pakhatnak ka ngah. Ka ngah i biakinn ah hin tuni nan tuah bantukin Khrihfa bupi nih kha laksawng in pe ve. Zeite laksawng in pe i ka lung a lawm. Ka lung a lawm tuk asinain cu nak i ka thinlung i ruahsanmi pakhat ka neihmi te cu aw ka nu ka pa nih zeitindah in ti hnga aw timi te kha si. Inn ka lawi lai i inn ka va phan lai ka nu ka pa nih pate caan a thiam tuk in ti hna maw aa in thah hna maw zei laksawng in cawk piak hna aw timi ruahsannak nganpi ka nei. Khrihfa bu i in pemi kha ka lung a lawm tuk. Asinain cumi hlei ah ruahsannak pakhat te ka nei. Cucu ka nu ka pa sining si. Asinain inn ka rak phan tikah cun ka nu ka pa in rice speaker ko cai in pe ve khoi pa te cai khai pe a chungah i ho kan zam tik hna lai ti si. Sa zam pa te nu pe nu pe nu nu nih a guitar cawk pit na a hmang lai ti ka si. Ka ri a sia. Ka nu ke ka ruahsanmi cu ka nu ka pa nih aw pate na thiam tuk in ti seh la aw ka thin ka duh tuk. E asinain duh lo na cing in ka i cu chin ka pe. Tu ni ka kho lo. Cuticun tan rian ka kai tan rian ah cun cuti ṭhiamṭhiam pakhatnak ka ngah. Tan rian ah pakhatnak ka ngah ṭhan i pahnihnak a ngahtu ka hawipa Kawlpa cu a nu le pa nih aa thah piak hna, an aih piak hna, puai an tuah piak hna. Cu tikah ke pakhatnak a ngahtu pa kha ka nu le ka pa nih aa rin thah piak lo, a taktak tiah cun aa rin 20 30 tampi aa kan nei. Asinain ka nu le ka pa nih thah piak awk le lawmh awk le ai tlak an bawt ko. Cu tikah kan lung a fak tuk i ka nu le ka pa nih Tasri ka um lio pakhatnak ka ngah lio ah laksawng an pe lo i dan tian laksawng in pe lo i ka kawipa pahnih ka ngah tu cu laksawng a pek tu ka lungfak tuk tikah khan dan kua pakhatnak ka ngah ti lo, pahnih pathumnak ka ngah kho ti lo, ka huam ti lo, ca ka huam duh ti lo, tan hra lo khan man cumi hnu in pakhatnak pahnihnak pathumnak ka ngah bal ti lo, ngah zong ka duh ti lo. A taktak cun ca ka zumh tik pakhatnak ka ngah ding i ka hawi le pakhatnak pahnihnak ngah tu hna nu le pa nih ṭha tein puai an tuahsak i kei tuahsak lo i ka hmuh tik i ka ka kawi le ka hawi le nak ka daw hna cun ngah lo kha a duh deuh. Cu ruangah nu le pa hna kan fale hi lawmhtlak le faktlak an si ahcun faktu kan si, lawmhmi kan si. Cu ruangah tuzun i a ngahtu minung pasarih hna a nu le pa kan cah hna. Khrihfabu lunglawmhnak pekmi laksawng lawng kha tawh lo i nan tlun tikah nan ka thilri pakhat kan cawk piak lo a si hmanh ah nan ka te tal in fak hna u, lawm bia chim hna u, caan thiam deuh hrimhrim lai. A ruang cu ngakchia pakhat an thinlung a cahnak ding, an thinlung khuaruahnak a ṭhan liannak ding le an fimnak hi nu le pa kaa sin a suakmi kan bia te te hi a si timi te kha thuhai hoi ah hin a chim duh i ka tunai Bible kan relmi kha kan lam ko lai. Mi cheukhat nih an fale kha Jesuh sinah an ratpi. Mi cheukhat nih kan ti. Bible tang kan zoh si ahcun nu le pa nih ti si. Parents ti. Cun ngakchia te an si caah himi Bible ahcun mi cheukhat an ti zongah nu le pa lo cu midang cu a si kho hrimhrim lo. Nu le pa te cu za za a fiang ko. Nu le pa nih an Nu le pa nih an ratpi. Cu ruangah hin pakhatnak kan te kan fale hna hi Khrih Jesuh hnenah ratpi ding hi nu le pa i covo rian a si timi kha chim ka duh. Zeitin kan fale hi Pathian biak ning zong hi biakinn ah si lo a hmaisa inn ah cawnpiak ding kan si. Inn i pakhatnak hrimhrim a si. Inn ah kan cawnpiak lo a si ahcun Sunday school in zarhkhat ah nai pakhat sung te lawng cawnpiak mi hi a za lo. A taktak cun kan fale cawnpiaktu dingah hin Pathian nih covo rian a pekmi hi pastor hna an si lo, deacon upa hna an si lo, Sunday school cawnpiaktu hna an si lo. Deuteronomy dal a ngan a hme paruk pakua kan rel tikah you parents nu le pa hna nan fale kha ṭha tein cawnpiak u nu le pa an rian a si. Laimi cheukhat cun rianṭuan ah kan busy tuk caah kan fale cawnpiaktu ding hi Sunday school siasama rian ah kan rak chiah tawn. Culole biakinn rian ah kan chiah tawn. Zei kan fale thlarau lei ah an tlam, thlarau lei ah an bau tikah, thlarau lei ah an ṭhangcho lo tikah siamah kan thangchiat. Culole biakinn maw kan nawl ai ah biakinn ah pe ṭha kan cawnpiak lo kan ti tawn nu le pa nih. A taktak cu inn ah cawnpiak ding kan si. Inn ah cawnpiak lo mi ngakchia cu zeitluk in Sunday school ah le biakinn ah sia siamah nan cawnpiak zongah zeihmanh an si hlei lo. Cuti thiamthiam in Laica zong tuah in Laica kan rak cang lai. Laica hi a taktak cun biakinn cawnpiak ning a si ko e nain Laica cawnpiaktu ding zong hi a taktak nu le pa kan rian si. Biakinn cu a bawmtu sawhsawh an si. Laica ṭhal siangkhar sung thla khat thla sung lawng an cawng i mah cun an thiam kho lai lo. Inn ah Lai holh in na holh lai, na chim lai, Lai Laica na chim lawng ah hin an thiam ding. Ngakchia 400 le interview ka tuahmi sungah Laica a thiam taktak minung a 30 40 thawng interview ka tuah. Mi cheukhat cu ka hal hna, hey, Lai holh in interview tuah na duh maw? Mirang holh in ka ti. Mi cheukhat cu siapa, kei cu Mirang holh ka duh deuh ti tu hna nung. Mi cheukhat cun siapa kei cu Lai holh bak ka duh ko a ti tu hna nung. Cun mi cheukhat cu Lai holh an thiam lo Lai ca an thiam tuk mak ka ti. Kum chet na um cang ka ti. Kum nga, kum ruk ka um cang. A si ahcun nu te pa te aho nih dah Lai ca an cawnpiak hna ka ti. Aho hmanh nih biakinn an ti lo. Aho hmanh nih Sunday school sama an ti lo. Cui a dihlak in Lai cathiamtu pawl in chimmi cu kan nu nih in cawnpiak ti lo. Kan nu nih in cawnpiak. Cu ka chim ngam. Biakinn an cawnpiakmi Lai ca hi a za lo. Nu le pa inn ah cawnpiak ve nangmah ko lo si. Biakinn cu a bawmtu men lawng si. Cu ruangah nu le pa hi Pathian nih hmaisak cem ah nu le pa hi kan fale caah cawnpiaktu saya i auhmi kawhmi kan si. Cawnpiaktu saya na si. Mirang ah cun primary teacher, primary teacher. Curuangah kan fale cawnpiaktu ding in nu le pa kan rian a si. Nu le pa sinah cun kan fale cu nikhat ah hin zarhkhat ah ni sui pe um cu. Sunday school le biakinn ah cun zarhkhat nikhat te lawng si cu. Cu nikhat man nai pakhat sung te lawng a si cu. Nai pakhat sung te lawng Pathian bia kan cawnpiak mi cu a ngah lo, a ngah lo. Cu ruangah hin nu le pa hna pakhatnak ah inn ah kan cawnpiak hna lai. Biakinn lawng ah Pathian kan biak a za lo. Biakinn lawng ah Pathian kan thangṭhat a za lo. Mi cheukhat nih cun kan fale ka kan pumh hna lai. Puh timi bia fang an hna sungah a lut le ka bang in okay biakinn ah biakinn biakinn ti lo. Cu ah inn ah hin family prayer meeting kan timi innchungkhar thlacamnak nu le pa nih kan dawt piak bal lo caah kan fale hna hi hin inn ah hin Pathian biak awk ah cun a lut ti lo. Pathian biak Pathian thangṭhat kan ti ka bangin biakinn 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 ah thangṭhat awk awk an lut. A taktak cun ngakchia pakhat nih hin Pathian biak ning hi a hmaisa cem ah inn ah cawm ning inn ah thiam ning a si. Sunday school sasama ngai cu a bawmtu sawhsawh a si. Laimi nu le pa tampi nih kan Sunday school sasama ngai zong hi kulaw a taktak cu volunteer an si. Tuni tiang Laimi Khrihfabu 50 60 ka tlawng cang. Sunday school sasama na hlawh a petu pakhat hmanh ka thei bal lo. Christmas caan ah laksawng tlawmte a petu lawng ka thei bal. Himi hna hi hlawh kan pemi a si lo, volunteer an si. Cu ruangah nu le pa nu le pa nih hin kan fale ruangah hin kan Sunday school le sia siamah hna hi thangchiat ding kan si lo. Hlawh kan pekmi a si lo. Anmah hna hi employee an si lo ti kha kan fian a ṭha. Cu ruangah kan Sunday school sia cawnpiaktu hna hi minung an si ve caah mi cheukhat cu Sunday school sia siamah hna cu voi khat hmanh training tinan kai bal lo mi tampi an um. Mah training tinan kai bal lo tu cu zeitindah an cawn ṭha tein an cawnpiak kho lai i na ruah ning cu zeitindah ṭha tein an cawnpiak kho lai. Cu ruangah Khrihfa upa hna Sunday school sia siamah recruit kan ti. Sunday school siamah kan sawm kan fial tikah fial lawng kha a za lo. Training kainak in kan tuah ve hna. Cutin zeitindah an thiam lai? Ka tahchunh tawnmi cu ralkap he kan tahchunh tawn. Ralkap cu training kai lo zeitik hmanh ah ral a do kho lai lo. Ral a sung ko lai. Meithal lawng nih a ngah lo. Cu ruangah kan Sunday school siasama cheukhat cu Bible rel thiam fang fang te lawng nih kan fale an cawnpiak tikah cun zeitin dah a ngah lai? Cu tikah aho si aho nih complain nu le pa thiamthiam in kan complain ṭhan. Nu le pa thiamthiam in nu le pa lila nih kha kan Sunday school siasama hna kha kan thangchiat. Thangchiat in thangchiat loin kan Sunday school siasama hna an baunak hmuh tikah hin thlacam buin tha pek cang an si. Tha tu campiak hna usih timi te kha thazaang pek kan duh. I ngakchia interview ka tuah nak ah hin bia ka hal tawnmi pakhat cu bia kha Sunday inn ah nu le pa nih maw sianginn ah siasama hna nih bia hrang le biadawh lo an chawnh hna ti ka hal peng. Za 90 nih inn ah nu le pa nih bia hrang an chawnhmi a tam deuh ti kha a si. Curuangah nu le pa tusun tu ni ah hin cah kan duhmi hna cu kan fale hi kan sik tam tuk ruangah ṭhathnemnak pakhat hmanh um lo. Biahrang taktak i kan chawnh ruangah ṭhathnemnak pakhat hmanh hi a um lo. Curuangah hin kan fale hi biahrang le biadawh lo in kan chawnh nakin biaṭha le bia dawh he chawn ding kha cawn ding kan si, zir ding kan si timi te kha cah ka duh. Tuni tiang interview ka tuahnak ah le keimah ka hmuhtonnak ah nu le pa strict tuk, nu le pa strict tuk, nu le pa zei ka ti hna he fa sik mak tuk ruang i a fa fel tuk mi ka hmuhtonmi pakhat a um lo. Ngakchia tam le ka hmuhmi cu lungthin zawtnak nei ngakchia tam le ka hmuhmi hna cu inn in nu le pa i sik tak tukmi ngakchia hna mi an si. Curuangah ngakchia cu kan sik tak tuk ruangah an ṭha hlei lo timi te kha chim ka duh. I sik awk a ṭha lo sik ding chim a si ko ee. Asinain ngakchia hna nih himi hi ka nu nih ah in sik awk a si maw si lo ti kha an thleidan thei ve. Cu ruangah sik awk a ṭhami cu sik ding a si ko i asinain kanmah nu le pa thinhung ruangah si hlah seh. Fale cu na duh ahcun nangmah nawl na duh ahcun na vuak kho, fung in na tuk kho, asinain na thinhung ruangah si hlah seh. Na duhdawtnak ruangah siseh, na tuah ahcun sik ko, asinain nangmah na ba tuk i nangmah na na rian tlamtling lonak ruangah maw nangmah na mang sia ruangah si hlah seh, duhdawtnak ruangah siseh. Cu ruangah Bible nih a chimmi cu na fale kha thinhungter hlah aw. Ephesus ngan 4 cang linak ah paruk cang linak ah thinhung timi cu tam a fawi te. Asinain lung a fakmi cu tam a har. Bible nih chimmi cu na fale kha Mirang Bible cu grief thinna kan kha lungfak in na tuah hna. Zeitik caan si kan fale an lung a fak tawn. A herh lo nak caan ah kan sik tam tuk. Cu lawng si loin kan fale hi zoh te ko la. Mi cheukhat nih hitin kan fale hna kan chimh hna. Kan fale hna cu kanmah rian kan ṭuan i rian kan ṭuannak ah kan tlamtling lo. Maw kan sipuai in sinpi lo maw kanmah kan tha ba tuk men ruangah kan tha banak kha kan fale cungah kan langhter. Tahchunhnak nupa chek nupa cheukhat cu a fapa cu a cinat lonak a lungtling lonak ruangah kha a fanu cungah a kut a thlak. Pa cheukhat cu ti thotho nu nih a nupi nih tha tein a zoh lonak ruangah maw nupi nih rawl nih thaw tein a tuahpiak lonak ruangah maw a nupi cu a ti ngam lo i hodah ti a fanu maw a fapa cungah a tla. Hi nek caan ah hin kan fale nih an theih. Cu ruangah interview ka tuahnak ngakchia cheukhat a chimmi cu ai ka nu cu ka naupa fel lonak ruangah keimah in sik tawn. Mah bantuk a naupa fel lo ahcun a naupa sik ding a si. Cu ruangah sik awk a caan ahcun sik ding a si ko. Nu le pa kan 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 tuah ding hrimhrim a si. Asinain zeipaoh kan tuahmi hi kan dawtnak ruangah siseh, kan dawtnak ruangah siseh, nu le pa kan fale hna hi ya tampi kan chim cang. Ngakchia pakhat in kan hmuh sung hi cu duh paoh in kan sik men lai. Hi kan fale ngakchia hna hi minung pakhat bantuk kan hmuh timi a biapi. Minung pakhat bantuk in na hmuh tik lawng ah hin na fa sinah hin sorry ka fapa ka fanu ka palh in ngaithiam maw na ti kho lai. Minung pakhat bantuk in na hmuh tik lawng ah hin na cungah ṭhatnak pakhat khat maw thil pakhat an tuah piak caan ah ka fa thank you kai lung a lawm tuk maw ti na kho lai. Cuti si lo i ngakchia bantuk in na hmuh ahcun cuti a si lo le na fa pakhat bantuk sawhsawh in na hmuh si ahcun ai hau ding lo ka fa si si zei lo bia chim hau lo zei ka fa pe si cu sorry ti a hau lo ngaihdam hal a hau lo ngaihthiam dah hal a hau lo ti na ruat men lai. Kei a caan caan ah upa minung zanga hmai i thawngtha ka chim ding le ngakchia Sunday school minung panga ka cawnpiak ding hi ka timlam dah hi a lam thei lo. Zeiruangah upa cu a hlei khun in hei ti thlacam in ka timlam thei ce lai. Zeiruangah ngakchia an si pa ti thlacam lo in hei ti phit in an hmai ah ka cawnpiak thei lo. Minung pa in ka hmu ve hna. Upa ka cawnpiak ding tikah ka timlamnak ka tuah ning tluk in ngakchia ka cawnpiak tikah hin timlamnak ka tuah ve. A ruang cu kei ka min ah hin ngakchia an si lo. Upa ngakchia minung minung an ka tuah. Zan khat ah ka chim cang kha. Curuangah kan fale hi kan hmuhnak hi kan tling a hau. A caan caan ah ka chim tawnmi cu kan hmuh kan hmuh ning kan thleng khawhnak ding ah hin kan fale kan nak ning an an hrim hi thleng a hau ka ti tawn i ngakchia chia ti kha bang ti lo ngakṭha ti bang hin maw cu ko lo maw chia ti cu ṭha mi si lo cu e Pathian nih nu le pa covo rian nganpi in pe. Thluachuah fa in pe le ka pakin Pathian in pe ve mi cu covo rian kha si. Cui covo kan rian cu zeidah a si ti le an taksa ca an herhmi hnipuan angki cawkpiak ding lawng kha a za lo. An umnak ding inn ṭha ṭha cawkpiak ding lawng kha a za lo. An cit ding mawṭaw cawkpiak lawng kha a za lo. Laitlang in Malaysia, Malaysia in vawlei cungah ram ṭha cemnak hmun USA ah na rampi lawng kha a za lo. A biapi cem Pathian nih nu le pa sinah a pekmi covo rian cu Bawipa amah sinah a rat kha a si. Ni ni ah nu le pa hna, na fale Bawipa sinah na ratpi lo a si ahcun Bawipa sinah na thenh chih lo a si ahcun ni ah hin Bawipa pekmi covo rian tal na chim na si hnga. Hi nu le pa hna nih Jesuh cu khoidah dah a ratpi? Jesuh cu an fale hna cu Jesuh sinah cun an ratpi. Jesuh sinah ratpi ding hi nu le pa Pathian pekmi kan covo rian kan covo kan rian a si. Nu le pa cheukhat nih hin kan fa hi kan dawt kan dawt kan ti. Nu le pa fa dawt lo ahohmanh kan kan dawt. Asinain kan dawt ning kha a caan caan le a hmaan deuh lo rua e ti ka ruah caan tampi a um. Kan nih nu le pa cheukhat cun fa kan dawt kan dawt timi cu zeidah si an duhmi paohpaoh tuahpiak tuahpiak kan ti. Fa dawt timi cu tahchunhnak ah Sunday school ah maw sia siama te hna nih an sik tikah sik lo sik lo tiah fapa pakhat te kan min an chimh piak. Cuti a si lo ah khualak an kal tikah an hawi hna an i sik caan hei ti ruangah ka fapa mah bantuk mah bantuk in a ti. Mah ti dawt kha dawt ah kan rak tuah tawn. Tahchunhnak nu le pa cheukhat nih cun ka fa ka dawt ka dawt kan ti hna i duhpau in TV kan lekter hna. A hleikhun in USA Laimi kan fale hrawk taktak mi TV TV nge cu le phone an si. A ruang cu pakhatnak ah nu le pa kan si. Anmah nih an zohthimmi, anmah nih an cawn awk ṭha in nu le pa nih kan um lo. Tahchunhnak nu cheukhat hna cu zoh hnik u, chun chun zan zan Facebook lak an tuai i an fale hna Facebook tuai tikah cun an lung a rawk cu. Anmah nih pei an tuai hmaisa cu te. Tahchunhnak TV te hna hi zeinak poi ah kan rel lo. Tu cu a poi theng lai lo asinain TV phan a zoh te ka chim hna lai. Ngakchia timi cu an hna sin an lutmi hna in an mit in an hmuhmi hi an nih cun an cawng deuh practice an tuah. Curuangah mi nih an hmuhmi TV an zoh tikah TV an hmuh tikah zoh tik TV ah he nam saupi thawn meithal pu thawn i tuk i sik te hna an hmuh tikah cun mah cia an thisen an taksa. sungah a lut. Cu tikah zeitindah an um lai? Lentecelh mi cungah namsaupi he meithal le he kha cun mi ṭhong mi ṭhot te hna khi an duh ve lai. A ruang cu annih cu an min in hmuhmi kha si. Cu a nu le pa nan cun zeihmanh voi nan i thek lo e ngakchia ngakchia pe an si cu teh duh zau ko seh na ti. Zei he a lo ti le hey nam saupi na lai maw na upa te bak tuk mi na tuk lai maw bak tuk mi na vet lai maw tiin cawnpiak he a lo. Annih cu an hmuhmi kha si. Cu nu le pa hna kan fale an hmuhmi an min an hmuhmi kha a biapi tuk. Innchungkhar zei bantuk dah an hmuh? I sik, i hau, i thuat awk lawnglawng maw an hmuh? Nan fale hna tu zing minung pali panga interview ka tuahmi ah khan na nu nan na pa zei bantuk an tuah lai na hmu tam An Bible rel lai zakhat ah pei dah na hmu? An nuva in na nu le na pa an thlacam lio voi zarkhat ah voi zei voi zei dah na hmu? Bible an rel na hmu bal maw? A caan caan ah ka pa cu zarhpi zing ah a rel cu ka hmu bal ti hna. Cun ka nu le ka pa i sik lai na nu le na pa an i sik an i vet na hmu bal maw? Ka hmu bal. Zeitindah an i sik an i vet caan zeitindah na khansa na feeling ka thin a thu thu a thu thu. Nang ca cu zeihmanh a poi lo e nang nanmah nu le pa thin hung ruang i vet kha si ko i sik kha si ko nain na fanu na fapa a hmu tu a thin kha dur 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 dur. Mah bang tu ngakchia cu zeitindah an lungthin a dam kho lai? Zeitindah an lungthin a dam kho lai? Voikhat interview ka tuahnak ah ngakchia nu pakhat nih cun zeitindah ka ti le ka pa cu rian a ṭuan i zan nai hlei khat hrawng ah inn a phan tawn. Inn a phan paoh ah hin ka nu hi a sik peng ti si ka nu cu a hro peng i ka hngilh kho lo. Ka inn ah khan in cuimi ka pa i ka nu hronak aw ka theih tikah hin zan khuadei bak in ka ing kho lo i ka thin dur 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 dur. Nu le pa hna zei na tuah lai dah na fa nih an tam cem a hmuh tam cemmi cu a nunpi chih ko lai. Mah cia kha na fanu na fapa nih an tuah ve hna lai. Cu nu le pa kan fale hmai ah hin zohchinh kan fale hmai ah hin cawn awk tlak in um ding kan si. USA hin mino 80% hi biakinn an phan ti lo. Cumi mino hna cu bia an hal tikah zeiruangah dah biakinn na phan lo ding an hal tikah a phi tampi an pek hnu sung sin an lehmi pakhat te cu ka nu ka pa zohchung tlak an si lo. Ka nu ka pa biakinn sung i an chimmi le innsungsang an nunnak a kaih lo kan zum ti lo. Cun Korea hna interview an tuah ve hna ngakchia hna. High school a dih thih lomi middle school, elementary school ngakchia hna interview an tuah tikah hey nute pate nang tah high school na dih tikah kum 18 na kim 21 na kim tikah na nu na pa pumhnak biakinn ah naa pum ve hna maw tiin bia an hal. 50% nai sai ah ka pum lai lo. Ka pum lai lo. Zei ruangah? Ka nu ka pa cu biakinn an chimmi le inn i an chimmi a khat lo, kan zum lo. Curuangah nu le pa biakinn na chimmi le inn ah na um tu ning a khat ko. Biakinn ah cun nu le pa then hallelujah amen kan ti. Biakinn ah cun tuufa te bantuk in kan um i inn ah cun cakei bantuk in kan um. A tak inn ah hin tuufa te bantuk in hmaisa ding kan si. Khale kan tuan tikah cun nel taktak bia nel inn ah cun biachim taktak biahrang. Mi fale midang kan chon tikah cun bianem taktak in kan chon i kanmah kan nupi kan pasal kan fate lila kan chon tikah cun biahrang taktak biadawh lo taktak in kan chon hna. Curuangah nu le pa kan fale hi an zohmi cu nu le pa nangmah le keimah kan si. Nu le pa nangmah le keimah cu kan fale ca he an Bible kan si. Kan fale ca cu an vawlei Pathian kan si caah nu le pa kan fale hmaiah zohchunhnak cawntak in nung ding hi kan biapi tuk hringhran si timi kha Curuangah nu le pa thlacam lo nu le pa hna cu kan chim ngam hna. Zeitik hmanh ah fa a cammi fate nan nei bal lai lo. Bible nih a chimmi cu zeitindah a chim? Tikhur pakhat sungin tikha tithum a chuak te lo. Tikha sung ihsin cu a kha a chuak ko lai. A thum sung sin cu a thum a chuak ve ko lai. Innsungsang kha sung ihsin zeitik hmanh ah fapa thum le fanu thum a chuak bal lai lo. Nu le pa thlacam lo innsungkhar in cu zeitik hmanh ah fanu fapa fel taktak thlarau mi taktak zeitik hmanh ah chuak bal lai lo. Curuangah nu le. kan lungning kan si. Tuni tiang hi fanu fel taktak kan Laimi sungah hin ngakchia fel taktak tampi ka ton mi um. Mah hna cu ka zoh tikah hin an innsungsang ka zoh tikah aw a nu a pa cawm nei. A nu a pa nih inn ṭha tein Bible cawnpiakmi lawnglawng hna an si. Cu ah ka hmuhtonmi le chim ka chim ngammi cu a kha sung si a thum a chuak lo. A kha sung cu a kha a chuak ko. A thum sung si cu a thum a chuak ve. Cu ruangah innsungsang a kha lawnglawng bia ṭhan lo, tongh hrang, pek hrang, hmannak hmun domestic violence innsungsang cun zeitik hmanh ah hin fapa fanu ṭha, fapa ṭha, nupi ṭha, pasal ṭha an chuak bal lai lo. Cu ruangah kan fale pawl nu ṭha, pa ṭha a chuak khawhnak ding ah hin nu le pa kanmah hi kan biapi, nu le pa kanmah hi kan biapi. Kan fate hna interview tampi ka chuah ka tuahmi sungah nanmah Khrihfabu sung ihsin ka tuahmi khal a tel ve caah pakhat te chim ṭhan ka duh hi. Kan fate nih hin zeitik caan ah si an lung a fak cem zeitik caan ah si nan lung a fak cem timi biahalnak te ka rak tuah tawn i an chim tam cemmi cu za 80 ṭhawng nih an chimmi cu kei cu ka nu ka pa nih hin in in sik tikah midang fa le ka hawi le he inn tak chim caan ah ka lung a fak ka lung a fak ka lung a fak cu nu le pa hna zong hi nangmah man na pasal nih na nu na midang he tak chim seh na lung a lawm lai maw? Pasal na na nupi nih nangmah kan midang he tak chim seh na lung a lawm lai maw? Lung lawm lo ya. Tahchunhnak ah ka nupi hi rawl meh tuah a thiam tuk lo. Asinain rawl meh rawl rawl meh ṭhum a thiam lo i voikhat cu ai ka ui nupi cu rawl meh tuah a thiam tuk tiin voikhat cu tahchun in ka ti bal. A thinlung a thinlung cu amah bik kei zong ka si ve ko. Caan caan in tahchun tawnmi cu aya midang an midang he an pa te hna cu an sang pi te hna an si an ti. Ka cet te bak lo. Nuva mai tahchun mi kan hmu lo cu. Voikhat cu nuva pahnih te um i video an zoh ti si. Video an zoh i cu an an nu nih kha video sung i Korean mi ta pa cu a uar tak a cuai a uar tak a video zoh lio khan ah mah mi ta pa cu ka uar bak ai dawh tak ka celh lo ti an pa nih a nga lo a lung ki mi si ka nuva man midang fa le midang nupi he tahchunhmi kan duh lo bak tukin kan fale cu an duh lo kan nu le pa free hna usih. Pathian nih kan fale he an dawh an hui dawh zongah dawh lo zongah ca an thiam zongah thiam lo zongah Pathian nih nangmah thawn a kaih le nangmah thawn tawk sawn in Pathian nih pekmi a si. Cu ruangah lungtling tein Bawipa kai lawm ti ning kha kan rian a si. Bawi anmah cungah na lunglawm na lung a lawm hna lo cu na fale an thinlung a ṭhang bal lai. Aya ka nu nih ka pa zong nih law na fanu na fapa cu midang thawn na tahchunh cu na hawile cu mak ca thiam na hawile cu mah bak a fel tuk na ti tikah anih nih zeitin dah oh ka nu nih phung lo ai ka nu nih ka cungah a lung a tling lo mina kan kawl lo cun ka nu nih ka cungah a chi nai lo. Zeitindah mah mah bantuk ngakchia cu a lungthin a dam kho lai? A lungthin dam kho lai. A lung an lungthin a dam kho hrim lai lo. Nupi ka nei ka ente nu in chimmi cu kei cu fapa dawh taktak duh ka ti. Fapa dawh taktak ka duh a ti. Ngak ko fapa dawh taktak kan ser piak hna lai ka ti. I dawr ah ka kal i fapa zuk Korea China ngakchia mi pazuk ka tampi ka cawk ka cawk inn khan ah ka tar ka tar ha fapa dawt na duh si ahcun zan ah voi khat na zoh lai zing na tho zong na zoh lai chun ah zong na zoh lai ka ti ka chim ning cun na zoh peng ai khan ah voi khat na zoh zing a thok ka cun zuk kha zoh i a ruang cu cabu khat ka rel mi ah khan fadawh Fate dawh nan duh si ahcun nu nih fa pawi lio ah khan zuk dawh dawh nan zoh lai i an dawh ve ko lai timi ca khan ka rel bal. Hi Laitlang ka pinu khan nih a chimmi cu a fapa kha a dawh tuk hmelchia taktak si. A chimmi cu amah ka pawi lio ah zawng ka zoh ti si cu zawng ka hmuh ruangah hi zawng a dawh lo ti a si. Cu ruangah ka fapa cu dawh hna seh ka ti zuk tampi ka tar piak. Ka tar piak cun fa pawi fa hring mi te kan nei tiah cun zeihmah sai lo original thiam te ruangah a pahnihnak cun ka ta huam ti lo. Kan ta zongah ta lo in pahnihnak kan nei i amah ning tho tho keimah keimah hmel le tho tho a dang hlei lo. Cu ruangah ka chim duhmi cu original a ṭha lo ahcun zeitik hmanh a ṭha kho lai lo. A pakhat ah cu original kan ṭha ding ah biapi. Mitcu he ka tahchun tawn ka copy machine ka zoh ning law zeitluk in himi cadan hi copy ka tuah zongah hi ka ka ṭialmi ka kut ka handwriting ka kut tiang a dawh lo a dawh thei lai lo. Cuma hika a dawh kan duh cang hika a dawh hmaisa seh original ka ṭha hmaisa seh. Cuma nu le pa cheukhat nih kan fale hna na fel lai na san lai lo kan ti tikah hin kanmah le kanmah kha zoh hna usih. Kan dah ngakchia lio ah teh ti bak a si. A caan caan ah kan fale biakinn sung hei lei chet ti an tuai caan ah nu le pa cheukhat cun nan thin an tong. Nangmah le keimah le kan ngakchia lio ah kan si ve tikah philh hna u. Tu cu kan upa tla pe kan kan tuai ti lo cu cu ko lo maw? Cu lo ah hin kan theithiam te hna hau. Aw annih cu ngakchia pe cu si. Cu lawng si loin keimah original le ka ṭha maw ṭha lo. Original a ṭha lo ahcun kan ṭha ve lai lo. Original a ṭha hmaisa ding kha biapi mi a si. Hi Bible kha khat te zoh ṭhan ta lai. Khati khan minu le pa cheukhat nih an fale kha fale kha ahodah a sinah fale Mirang holh cun baby a ti. Luke nih cun infant a ti. Chim duhmi cu Lai holh cun ngakchia te tinak a si. I a biafang hmanmi kan zoh tikah cun kum khat in kum hnih, kum thum, kum li hrawng an tel tinak a si kha. Himi hna hi kan keimah ka zumh ning ahcun nu le pa nih hin pawt a hau mi zong an um men lai. A ruang cu ngakchia. Keimah i ka mitthlam ah ka hmuh ning ahcun mah ngakchia hna hi Jesuh sinah an ratpi mi ngakchia hna hi tusan lio ahcun nu le pa cheukhat nih biakinn sungah herhnak hna cu Pathian bia ngainak hnai ma ke an hna seh inn ah chiah ko hna usih kan timi ngakchia hna a si lai ka zumh. Ngakchia cheukhat cu nu le pa nih crusade kan kai lio ah mah ngakchia kan fa hna cu na pi sinah chiah ko u asilole u te sinah chiah ko u daycare ah chikkhat te chiah ko u biakinn kalnak an hai lo crusade ngeihnak an hai lo tiin inn ah kan kaltakmi kan chiahtakmi ngakchia hna he ka tahchunh tawn. Curuangah himi nu le pa nih hin An ratpimi Jesuh sinah an ratpimi hi ngakchia te hna hi an si. Tusun tuni ah hin nu le pa kan fale hi Jesuh sinah kan ratpi khawh nak ding ah hin kanmah nih pe Jesuh umnak kha kan hman hmaisa a hau. Himi hi nu le pa nih Jesuh sinah an fate hna an ratpi lio ah hin Bawipa Jesuh cu inn pakhat ah cawnpiaknak a tuah lio mi a si. Inn pakhat ah cawnpiaknak a tuah lio si i cuni inn cu a theitu nu le pa nih cun an rak pi. Cu lawng si loin hi nu le pa nih ahodah an si tiah cun Jesuh dawtnak a theitu hna an si i himi nu le pa cu dal he biak dal he suinak kan zoh tikah cun Jesuh i tuahmi thil maksak a theitu hna an si i Jesuh i midangternak experience a neitu hna an si. Jesuh he experience a neitu kan ti hna cu Jesuh ṭhatnak a theitu, Jesuh i khuaruahza mangdangza tuah khawhnak a tuah khawhmi, a tuahmi a hmutu hna hi an si. Tulai san kan chim ahcun nu le pa piangthar hna hi an si. Curuangah nu le pa cheukhat nu le pa Jesuh sinah kan fale hna hi kan ratpi khawhnak ding ah kanmah nu le pa nih Jesuh umnak kan theih a hau. Nu le pa cheukhat nih cun kan fate hna cu biakinn lawng ah kan ratpi tawn i Jesuh sinah kan ratpi lo. A ruang cu kanmah nih Jesuh umnak kan hngal taktak lo. Curuangah nu le pa kan fate hna hi biakinn i ratpi sawhsawh lawng hi a za lo. Jesuh umnak hmun ah ratpi ning kan rian a si i cui Jesuh umnak hmun ah kan ratpi khawhnak ding ah kanmah nu le pa nih Jesuh umnak hmun kha fiang tein kan theih a hau. Culocun hmun dang tiang kan ratpi sual lai. Cu tikah Jesuh an ratpi tikah zultu hna nih khan an si ke. Himi zultu hna hi Jesuh i zultu hna an si i mah hna nih cun zeitindah an ti? Mirang Bible cun a ṭhawng taktak a uat mi maw mi rebuke rebuke timi cu sik sawhsawh a si lo. Tu lio kan holh ning keimah nih pa keimah ka zumh ning ahcun hiti hrawng in an ti lai ka zum. Ngakchia na kal u. Lawi deuh, kal u sih nan mah kal deuh. Mah nak man in a ṭhawng deuh pen lai ka zum. Sik sawhsawh a si lo Bible a chim rebuke a sik taktak fak tak fak taktak in an sik hna e. Cu tikah Jesuh nih mah cu an hmuh tikah a ngaihchia tak ti si. Ngaihchia. Bible cheukhat cu Jesuh nih a Jesuh kha a thin a hung tuk. Zultu hna nih nu le pa nih an fate hna cu Jesuh sinah an ratpi kha an hmuh tikah Jesuh cu a lung a fak. An sikmi hna Jesuh nih a hna a theih tikah hin a thin a hung. Bible ah Jesuh thinhung hi tampi kan hmu lo. Jerusalem biakinn a thianfai caan ah a thinhung taktak kan hmu. Hika hin Jesuh thinhung voi hnihnak kan hmu. Jesuh thinhung. Nihin ni ah hin nu le pa hna kan fale kan zohkhenh ning hi Jesuh nih hmu ve seh law a thinhung sual hna maw? Kawhhrannak, Khrihfabu hna, kan Sunday school, kan zohkhenh ning, kan Sunday school kan hmuh ning hi Jesuh nih nihin ni ah hmu ve seh law a ngaih a chia sual hna maw? Nu le pa hna kan fale duh paoh in kan sik, duh paoh in kan velh, duh paoh in biahrang in biahrang in kan chanmi hna hi nihin ah Jesuh nih thei ve seh law, hngalh ve seh law, Bawipa Jesuh a lunglawm hna maw? Himi zultu hna hi zong nih mu kei keimah ka ruah ding ah hin mah zultu zultu hna hi Bawipa Jesuh sinah an ratpi mi ngakchia hna kha an fate tel sehlaw an sik theng ka zum lo. Himi zultu hna hi Bawipa Jesuh sinah a ratpitu nu hna kha an nupi hna siseh law an sik theng an dawn theng ka zum lo. Nu le pa cheukhat nih cun zeitindah ni Sunday school kong na kan chim ka bangin Khrihfa upa cheukhat sa ah a herh lo ka fa tel lo mah bantuk phungphun mi Khrihfa upa tampi kan um. Nu le pa cheukhat biakinn ah Sunday school kong budget kong ka ceih tikah nu le pa cheukhat lungthin ka hmuhmi cu an ka cu an chim lo sa an lungthin ah cun ah ka fa tel lo mah bantuk lungthin nei tampi nu le pa tampi. Cu ruangah OCPC i ngakchia 30 nan nei Sunday school a 30 dihlak in nu le pa nan fa si timi kha theih kan thlarau lam ah nan fa si kha. Cu lo biakinn cheukhat ahcun nau a tap tikah zeitindah an biakamnak biakamnak an neih tawn. Himi Khrih ah pum khat kan si, bu khat kan si, ṭhat ni siat ni ah pum khat kan si. Cu ruangah hi naute thon an ap hi a ṭhat a siat ni khalah a ṭhat ni khalah a siat ni ah kan i siapi ve ding a ṭhat ni khalah kan lunglawmpi ve ding ti biakamnak an tuah tawn. Cu ruangah nu le pa kan dihlak in kan Khrihfabu i bu sung i kan fate hna hi na fate a si ve. Covo na nei ve a ruang member khat na si, pum khat na si, kawhhran khat, Khrihfa bu khat na si ruang ah anmah ca anmah ngan nu le pa lawng si lo pahnihnak ah Khrihfa bu pi nih ṭuanvo kan nei timi le hna tuzing ah hin thazaang pek kan duh hna. Jesuh thawngṭha chimnak khoika hmun poah a kalnak ah hin ngakchia a um lonak pakhat hmanh a um lo. Bawipa Jesuh nih cun upa hna kha a usa pe hlei lo. Bawipa Jesuh nih cun mission rian a ṭuannak ah vawlei a um lio ah zohhnik u upa hna lawng damnak a pe hna, ngakchia hna lawng damnak a pe hna. Kan nih seh upa ca lawng ah thla kan cam piak lai. Asinain Bawipa Jesuh cun a thleidan ve lo. An Bawipa Jesuh ca upa ngakchia ti a um lo. Bawipa Jesuh nih thihnak in a thawhter ṭhanmi minung pathum a um. Cumi pathum sungah upa pakhat lawng a tel. Ngakchia pahnih a si kha. Cui upa pakhat Lazarus hmanh amai a hawikom ṭha taktak a hawinu ma daih ta a si. A dang pahnih cu ngakchia a si. Bawipa Jesuh nih minung thawng nga rawl a do, rawl a tar tikah ngasa pahnih le sangphom pahnih a neitu a kengtu cu ngakchia pate a si kha. Mah ngakchia pate um lo sehlaw Bawipa Jesuh nih minung thawng nga rawl a dar kho lai lo. Chim ka duhmi cu Bawipa Jesuh thawngṭha chimnak hmun ah ngakchia hna an um peng. Bawipa Jesuh cu ngakchia hna hna nih zeihmanh hngal lo chuak u a ti lo. Asinain zultu cheukhat nih cun nu le pa cheukhat aya Bawipa Jesuh cu upa ca lawng a si. Bawipa Jesuh nih thawngṭha chimmi cu upa ca lawng a si. Ngakchia ca cu a har tuk an thei kho lai lo ti ruahnak an neih caah upa hna nih cun Jesuh sin ngakchia hna kha an dawi. Ngakchia hna kha an dawi. Jesuh cu a si lo ee. Kei ka ratnak hi upa ca lawng ah vawlei ah ka ra lo. Ngakchia ca lawng ka ra ve. Upa ca lawng ah ka thi lo. Ngakchia ca lawng ka thi ve. Upa ca lawng ka thawh ṭhan lo. Ngakchia ca lawng ka thawh ṭhannak anmah ca lawng a si ve. Ti kha Jesuh nih a langhter ah Ngakchia hna zong a thaw ṭhan ve. Ngakchia hna zong damnak a pe ve hna. Thawngṭha chim paoh ah a pawng ah ngakchia hna um peng hna. Zoh hnik u. Jairus i fanu voikhat cu Bawipa Jesuh cu upa crusade a tuah le cawnpiaknak a tuah cuahmah lio ah minung a thawng a thawng sinah thawngṭha a chim lio ah Jairus timi minung pakhat pa le rai Bawipa Bawipa in zaangfah hna maw ka fanu a zaw a thi te hna e ka tuna rak ra lo thla cawnpiak aw. Kan nih seh kan ra lai kan zum maw? Ka kan ka ruahmi cu tu lio kan pastor hna le kan deng hna seh an ra nai sai lai ai ka man lo ka man lo ka pi tuk upa crusade ka tuah lio mah ngakchia tuk ko seh kan ti men lai. Asiah Bawipa Jesuh cu a ti lo. Upa a thawng thawng a cawnpiak lio bak ah Jairus a fanu Bawipa in zaangfah ka fanu a thi leng ka fanu kha cawnpiak aw ti le Bawipa nih cun Jairus fanu damter dingah Bawipa nih cu a inn ah a inn ah kal. A thei lam a thei lam. Voikhat biakinn ah kaa pum i Laimi pawl pumnak biakinn ah pakhat pa cun crusade a tuah crusade a tuahnak lio ah tu tuzing bang tu ngakchia cheukhat nak cu an i tuah i an tli an zau tikah cumi event pa nih cun zeitindah a ti ngakchia hna hong fa dah si chuak diu chuak chuak diu chuak dih seh biakinn sung a dawi ti ka hmu ka lung a fak tak ka lung a fak an i tuai ko seh tuai hi ṭha ti ve lo e kanmah nu le pa pe nih kan chim lo mi cu zeitindah an ṭha kho lai kanmah nu le pa pe nih inn ah kan cawnpiak lo mi cu zeitindah biakinn ah cun i tuai lo ṭha te an chu kho lai kanmah ke cu ka chim nu le pa sawn a sim nan si fa ngakchia kum nga kum upa te cu ziah biakinn sung kan biakinn sung kan dawi an dawi mi kan hmuh tikah cun kan Bawipa Jesuh siseh law a dawi hrimhrim lai lo. Bawipa Jesuh nih cun ngakchia hna ra seh, ra seh, ra seh, ka thawng ka chimmi ngakchia hna nih ngai ve hna seh kan ti lio ah Laimi event cheukhat cu biakinn sungin fadawi, ngakchia dawi kan hmang. Ngakchia hna nih a nu le pa kha dawi lo si kan ti. Nu le pa nih kan cawnpiak ko ti cu. Jesuh nih mah kong a chim lio ah khan zeitindah a ti zong nih vancung pennak vancung pennak cu a pawngkam i a ummi ngakchia pakhat te a lai a cawi mah bantuk khi a si. Nang le kei teh ngakchia kan herh caan ah kan pawng ah um maw? Bawipa Jesuh cu tahchunhnak ah ngakchia kan herh caan hey ngakchia le ka rak hlut ta rak hlut ta ti a ko lo a au lo a pawng ta a pawngkam ta kha la kan nih siseh law ka ruat tawn i hey ngakchia ka herh caan kha ka ka rau rau ka ngakchia ka te ra ta ra ta ka ngakchia lio ahcun biakinn zong ah hin a hmai ah hin in chuter lo dung lei cungah in chuter dung lei cungah in chuter thlacam ding ti le ka rak in kaan khai hi kan upa hna nih fung tiah pi he zong ho mit sing lo ho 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 ka hoi pa pakhat cu a mit a sing lo ni di kan upa pa a lut a ki a ki ki ka zoh a di ka tap ka zoh ki ba ka ka hoi pa nih ka zoh bum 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 ka di ka kan tap cu tikah in chimmi cu mit sing u thlacam ding in cawnpiak lo mit sing lawng kan i cawnpiak curuangah ka ngakchiat lio ah hin ka ngakchia lio ah hin mit sing kha thlacam ah ka ruat cu a tak cun thlacam ding kha in cawnpiak a si a si le curuangah hin ah hin Jesuh umnak hmun paoh ah hin kan fale a um ve kan nih le kan fale hi kan pawng ah kan herh caan ah a um maw timi te kha tuni ah hin thazaang pek kan duh. A donghnak ah cu Jesuh nih cun Mark hi Luke sa ca tial ti lo i Mark dal kha telnak cun a peh ṭhan mu. Cutikah mak dal dal kha le hna khan zeitindah a ti ti cun dal hleiruknak ah cun ngakchia cu a pom hna i a cungah a kut a chuan i thluachuahnak a pek hna. Jesuh kha mah inn ah khan crusade a tuah kan ti hna lai maw? Tula kan cun crusade a tuah i cu tikah khan Jesuh nih cun zeitindah a tuah? A donghnak ah cun pakhatnak a pom hna. A pom i Mirang Bible cun hands plural hands timi cu kut pahnih tinak a kut pahnih a chuan. Lai Bible nih tein na cu kut chuan ti lawng kha a si. Bible kan zoh Bible Mirang Bible kan rak zoh leu Mirang Bible ah cun hand lay hands put his hands maw a kut pahnih in cui ngakchia pawl kha a kut cungah a chuan i thluachuah a pek. Cui thluachuah a pek dih hnu lawngah khan Jesuh cu mah inn kha a chuah i a kal lai. Ngakchia hna thluachuah a pek hna lo Jesuh cu mah inn a kal nak mah inn a kal lo. Cu ruangah Jesuh cu ngakchia hna kha a pom i a cawi i thluachuah a pek dih hnu lawngah aw ka mission ka dih cang. Hika i ka ṭuan dingmi himi inn i ka crusade cu ka lim cang ka dih cang ee. Ngakchia hna an phang hna lo. Ngakchia hna thluachuah a pek hna la lo. Jesuh cu mah inn kha hmun dang ah a pek lo. Tunia nizan kan chim cang. Nu le pa, Jesuh nih kan cawnpiak mi cu kan fa hna thluachuah pek kha si. Mi cheukhat nih cun kan fale hi kutsuan theng theng in thluachuah pe a hau lo, thla kan campiak mi hi a za a ti tu nan um. A si lo. Thlacampiak cu anmah um theng lo a ngah ko. Tahchunhnak anmah um lo caan inn ah ma te Bawipa ka fanu ca ka fapa ca ti na thlacampiak mi cu a hmaan ko, thlacampiak ding a si. Asinain thluachuah na pek caan ah cun Bible in fialmi cu an na kut kha an lu cung an lu cungah na chuan ding i nangmah nih na thinlung na duhpiakmi na lungthin tung amah caah tuah seh siseh ti na duhpiakmi kha na kaa hrimhrim na chim lai i mah kha anmah zong nih an theih ve lai. Kha cu thluachuah pek kan timi cu. Curuangah nu le pa himi kan kut hi kan fale tuknak ding le vennak ding Bawipa nih an pemi a si lo i an lu cungah kut suan in thlacamnak ding a si. Curuangah himi kut hi na fale tuknak, na fale vennak, buhnak na hman chung cu zeitik hmanh ah na fale hi an thinlung lei ah ṭhangcho lo ding. Bawipa in cawnpiakmi zong a si lo. Caan kan hngah sehla Proverbs chung i na fale cu fung in tuk aw timi kha cawnpiak kan duh hna. Mah kha fung taktak a si lo. Kum hnih kum thum chung study ka tuah. Laimi nu le pa cun fa kan tuk ma Bible nih a chim. Kei ka tuzing ah chim ka duhmi cu na duh ahcun tuk ko velh ko nangmah fa si. Asinain Bible nih a chim cu ti ti hlah. Ti hlah. Bible sung i fung timi Bible sung i a o hi rok timi kha himi fung fate pawl kan hmannak taktak fung kha a si lo timi kha Mi cheukhat nih cu siapa Bible sungah pei kan fa hna cu tuk pe cu fung in tuk u. Bible nih a chim a si le Bible chimmi cu fung in tuk u a ti fawn i zeiruangah na fa cu fung in na tuk lo i chik he na tuk ka ti. Chik in kan tuk tawn si ko lo maw chik in ti maw hengel ka angki ba na ding tuah mi si cu angki thaih na ding tuah mi si cu mah na fa tuk na kan hmang cu Bible i timi cu fung in si le zeiruangah dah fung in na tuk lo ka ti ko. A si le khami kong tampi ka chim lai lo. Asinain Bible nih chimmi fung timi kha tui na hmanmi fung kha a si lo ti kha cu fiang kan chim hna. Chan tuk kha kan ti hna lai lo. Kei ka chim tawnmi cu zei si ti a si ahcun cawcang he ka tahchunh tawn. Lai cawcang cu training kan pe tikah fung in bak thak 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 bu in kan tuk hna. Kal phak kan tuk hna. Lechuan rawl ei einak phak kan tuk hna. Cu tikah kan tuk tik lawngah fung he kan tuk tik lawngah hin a kal. Fung he kan tuk tik lawngah ṭha tein rian a ṭuan. Zeimaw chim na duh ahcun Laimi i training pekmi cawcang tuk kan hau kan hau kawl. Asinain Kawl pawl in training pekmi cawcang cu tuk theng a hau lo. Annih cu training an pek tikah kan fung i a sim te kan a hriam te kan chiah hna i he he tuah he tuah he ti cang an ka lo an chim. I Kawl pawl in training pekmi cawcang cu fung a hau lo. He tuah cu caw leng a si ko. Kei ka chimmi nu le pa hna Caw thlarau ngei lo caw hmanh khum te lo in kaa thawn uk khawh le cawnpiak khawh a si ahcun nang minung fa thinlung taksa thlarau le Pathian nih amah hmuihmel a sersiammi na fa cu zeiruang ah hmuh kai kan control kho lai lo. Ziah fung thengtheng kan control. Nangmah nawl na duh ahcun fung nakin power a nei deuh, fung nakin a pin deuhmi na kai na control kho. Nangmah nawl. Fung in na control i fung uk na tim ahcun fung in na tuk ah hin na uk kho lai. Kei kum ette hi pasarih a si ahcun ette nu nih hin a caan caan le hi a lui kha cik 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 a ti tawn. I a ruang cu nu le pa hi kan fale kan zohkhenh ning hi le kan fale kan sik ning hi ka ruat tikah hin nu le pa kan ngakchia lio i kan nu le kan pa nih kanmah an an sik ning kanmah an tuah ning kanmah an uk ning cekcin kan tuah ṭhan tawn. Kan nu hi a ngakchia lio ah hin an nu nih hin fung nih cun a tuk bal lo hiti si peng pek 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 ti ka si peng i fa a nei ve ta tak hi ka fapa ette cu hiti bik si ve cun kei hi ka nu le ka pa nih fung in tuk bal lo hiti zong in ti bal lo asinain in in sik tawn na deuh tawn ka sut ti le ka si cu tikah ka fapa hi a hon chuak tikah biachim ngai lo ka ti hiti ka si ve cu. Curuangah kan nu le kan pa i kan ngakchia lio i in cawnpiak ning in nu le pa le kan cawnpiak ṭhan tawn. I thasai a kim ahcun ka chimmi cu okay a si le hi ka fapa tete hi cawcang saram man kai kan control ko kan ko a si ahcun zero ah ka fapa cu kan control ko lai lo ti voi khan na hi ka hmang ti lo ka hmang ti lo timi lawng ti lawng. Tuni tiang hi ka fapa he kum li le cheu a si cang. Voikhat man ka tuk. Ka tuk bal lo asinain he ni che ni nu le pa tukmi he ka fapa cu a ṭha hlei lo, sual zong a sual hlei lo. Curuangah minung pakhat thinlung taksa thlarau a neimi cu nu le pa nangmah nawl saram man kai control khawh a si ahcun kan fale hna cu kai control khawh a si kai uk thei a si timi kha keimah nih tetti bu dai kan biakmi a si i nan duh ahcun tuah ve hna u. Nanmah nu le pa authority a nei cem tu cu nanmah na si i kei saw cu information a petu lawng ka si. Cun Laimi tluk i fatuk hmang i kan um lo i kan fale hna kan tuk tam tuk ruang a ṭha hlei lo tuk i sual ka ti sual ka ti ve ce lo. Asinain kan tuk tam tuk ruang ah ṭhathnemnak pakhat an um lo. Kan hmuh tonmi cu lungzawtnak pakhat an nei. Mirang ngakchia hna hi an tuk bal lo. An tuk bal lo ruangah a ṭha tinak cu a si ve hlei lo i an tuk lo zeihmanh a poi hlei lo. Cu ruangah tuknak le cun tuk lo kha a ṭha deuh rua he timi te kha keimah i personal pumpak in ruahnak kan pe ding a si. Ah, asile kan caan saupi caan ka la cang i zan zan pumnak tuah kan pe ṭhan lai i tuzing ah nu le pa a donghnak chim ka duhmi cu Pathian nih covo rian ngan cem nu le pa sinah pekmi cu inn thar le motor thar cawk piak ding kha si lo i USA ah ratpi lawng kha a za lo i Pathian nih ṭuanvo covo rian ngan cem nu le pa sinah in pemi cu Bawipa Jesuh sinah ratpi ding kha a si. Kan fale hna Bawipa Jesuh sinah a ratpi kho tu nu le pa kan si tikah kan dihlak cungah Bawipa nih sawm pe ko seh. Amen. Ka lawm.